da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Gydwch i ni offrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. Dduw sanctaidd, daliwn ger dy fron baw sy'n byw yn agos at wrthdaro a rhyfel, a phaw sy'n byw yng nghanol bygythiad, rhyfel a thrais. Cofiwn yn arbennig bobl Wcrain a Rwsia. Gweddiwn am ddatrysiad di-drais a heddychlon i'r gwrthdaro. Nertha ni i weithio gyda thi i adeiladu cyfiawnder a heddwch, cymod ac iachad, yn ein calonnau ac yn ein cartrefi, yn ein strydoedd ac ym mhob cymuned, cymdogaeth a chenedl. Bendithia bawb sy'n byw dros heddwch a lles eraill, a boed yw gwasanaeth ddwy'n ffrwyth, yn enw Iesu Grist. Amen. Araith Pedr yn Llu Corneliws, Actau Pennod 10. A dechreuodd Pedr lefaru, ar fy ngwir meddai, rwy'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth, ond bod y sawl ym mhob cenedl sy'n ei ofni ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyniol ganddo ef. Y gair hwnna'n fonodd i blant Israel, gan gyhoeddi efengyl tangnefedd drwy Iesu Grist, ef yw arglwydd pawb. Gwyddwch i'r peth a fi drwy holl Jwdea, gan ddechrau Galilea wedi'r bedydd a gyhoeddodd Ioan, Iesu o Nazareth, y modd yr eneiniodd Duw ef ar ysbryd glân ac yn nerth. Aeth ef oedd i amgylch gan wneud deioni ac i achau pawb o dan ormes y diafol am fod Duw gydag ef. Ac yr ydy ni'n dystion yr holl bethau a wnaeth yng Ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem. A lladdasant ef, ond cyfododd Duw ef ar y trydydd dydd, a pherydd y fe fod yn weledig. I hwn y mae'r holl broffwydi'n tystio,
y bydd pawb sy'n credu ynddo yn derbyn maddeuant pechodau trwy ei enw. Dydd Sul diwetha, bu'n ni gychwyn ar gyfres newydd o fyfyrdodau. Myfyrdodau yn seiliedig ar y darn hwn o gelf sydd i'w weld mas yn Ninas Vienna. Dyma'r ail sul yn y gyfres felly, ac os bych chi golli'r cyntaf, allwch chi ddal lan ar oedfa dros sianel YouTube yr ofalaeth neu dudalennau Facebook. 6 par o ddwylo sydd gyda ni fan hyn, yn ymestyn dros y dŵr ac yn cydio yn ei gilydd, 15 metr o uchder. Mae'r 6 par o ddwylo yn cydio yn ei gilydd mewn ffyrdd gwahanol, ac yn symbol o'r modd mae angen i bob person ddod ynghyd i adeiladu gwell byd. Mae'r cerflunydd wedi rhoi enw ar bob par o ddwylo. Doethineb, cariad, gobaith, cymorth, cyfeillgarwch a ffydd. 6 elfen o fywyd sydd angen i gwella mwyn adeiladu gwell byd. Y sul diwetha, fe edrychwn ni ar ddoethineb. A heddi, i ni'n mynd i ystyried y thema o gariad. A dyma'r cerflun o gariad sy'n rhan o'r gyfres o bontydd yn Vienna. A mae hynny wedi disgyn yn deudi iawn y dweud y gwir, oherwydd i bod hi'n ddiwrnod heddwch Rhyngwladol dydd Mercher nesaf. Heddwch, cariad. Cariad, heddwch. Mae'n y gysylltiad agos iawn rhyngddyn nhw yn does e.
dod i greu cymuned byd eang o gariad o wnaeth Iesu Grist. Byd lle mae cyfiawnder, tegwch, gras a myddeiant yn teyrnasu. Ond pam glyw ni am enwau fel Ukraine, Ethiopia, Afghanistan, Iran, Yemen, Israel a Palestina, Haiti, Myanmar i enwi yn ambell un, mae cyflwr y byd yn ddigon i'n hysgwyd ni i'r byw. Ac mae ymhell o ddiwrnod hyn y bwriadwyd iddi fod yng ngolwg Duw, a'r byd y bu fab Iesu farw i fwyn. Mae diwrnod heddwch rhyngwladol yn cael ei gadw mewn cymunedau ar draws y byd, ar Medi yr 11 ar 20 bob blwyddyn. Y Cenhedloedd Unedig sefydlodd y diwrnod hwn yn y lle cyntaf, a mae'n cychwyn bob blwyddyn wrth i'r gloch hon y tu allan i ben cadlys y Cenhedloedd Unedig yn Efrog Newydd gael ei chanu. Mae'r gloch wedi chastio allan o ddarnau o arian o wledydd ar draws y byd i gyd. Pan byddwn ni'n meddwl am heddwch yn y byd, mae'n naturiol yn bod ni'n meddwl am ddiwedd ryfela. Ond mae gwneud heddwch yn golygu llawer mwy na gosod ein harfau i lawr. Mae'n gofyn am adeiladu cymunedau lle mae pob aelod yn teimlo gallwn nhw gyfrannu iddyn nhw yn rhydd a thyfu a ffynnu. Mae'n golygu creu byd lle mae pobl yn cael eu trin yn gyfartal, beth bynnag yw eu cred, eu hanes, iaith a'i hil. Mae'r Cenhedloedd Unedig wedi gosod thema arbennig ar y diwrnod heddwch rhyngwladol eleni, sef rhwng ddiwedd a'r hiliaeth, adeiladwn heddwch. Wrth i'r gwrthdaro barhau mewn nifer o wledydd ar draws y byd, gan achosi bobl i ffoi o'i cartrefi a'i gwlad, i ni'n gweld gwahaniaethau ar sail hil a'r ffiniau'r gwledydd. Wrth i Covid-19 barhau ymosod ar ein cymunedau, i ni wedi gweld sut mae rhai grwpiau hiliol wedi cael eu taro'n llawer gwaith nag eraill. Wrth i'r economi ddioddef, i ni wedi gweld casineb llafar, geiriau cas, a thrais yn cael ei gyfeirio at leiafrifoedd hiliol. Mae gan bob un ohonon ni ran i'w chwarae wrth feithrin heddwch. Ac mae mynd i'r afel a hiliaeth yn ffordd holl bwysig o gyfrannu at feithrin heddwch. Gallwn ni weithio i ddatgymalu'r strwytherau sy'n rhoi lle i hiliaeth yn ein plith. Fe allwn ni gefnogi mediadau dros gydraddoldeb a hawliau dynol ym mhobman. Fe allwn ni godi llais yn erbyn casineb llafar, ar-lein, hynny yw dros y we a'r cyfryngau cymdeithasol, ac oddi ar y we hefyd. Gallwn hybu gwrth hiliaeth drwy addysg. Diwedd ar hiliaeth, adeiladwch heddwch. Mae'r diwrnod heddwch eleni yn ein gwahodd ni oll i ymuno ac ymdrechion y Cenhedloedd Unedig, wrth i ni weithio tuag at fyd sy'n rhydd o hiliaeth a gwahaniaethau ar sail hil. Byd lle mae tosturi ac empathi yn goresgyn amheuaeth a chasineb. Byd y gallwn fod yn wirioneddol falch ohono, a byd y gall Duw ymfalchio ynddo. Nid rhywbeth newydd yw hiliaeth, cofiwch. Mae e wedi bod eriod. Ac roedd e'n bod yn yddiau Iesu Grist hefyd. Oedd ei weld yng nghymuned y disgyblion ac yn arbennig Seimon Pedr o bawb. Oedd Pedr yn arweinydd yn yr eglwys fore ac wedi treulio amser maith yng nghwmni Iesu. Oedd e wedi cerdded ar ddŵr ac fe fyddeuwyd iddo gan Iesu am wadu'r arglwydd. Eto, roedd ganddo agwedd hiliol tuag at y cenedl, ddynion tuag at yr rhai o ddim yn Iddewon. Ac fe fuodd i off rhwng yr apostol Paul a Pedr. Os ddarllenwch i'r ail bennod o lythyr Paul at y Galatied, mae Paul yn cyryddu Pedr am ei agwedd tuag at y cenedl ddynion. Ac fe allwn ni ddysgu llawer am agwedd Duw tuag at hiliaeth a rhagfarn gwahaniaethau yn hanes Pedr mynin. A thra yng nghwmni Cornelius, mae Pedr yn dweud bod Duw wedi dweud wrtho, na ddylai alw unrhyw un yn gyffredin ac aflan.
yn enwedig yn hanes Pedr y cenedl ddynion. Na'r hanes i weld yn llyfr yr Actau. A mae hyn yn dangos bod yr Efengil yn fyd-eang, bod yr Efengil yn gynhwysol, a bod pob math o hiliaeth yn wrthyn i'r Efengil. Mae croeso i bawb ddod i gymundeb â Duw. Un funud roedd Pedr yn ymddwyn yn hiliol drwy beidio chydnabod y cenedl ddynion, ond yna fe dderbyniodd Pedr i gywiro yndo. Ac mae'r ffaith bod Pedr wedi newid i agwedd yn profi i bod hi'n ddymuniad gan Dduw i newid meddwl ac agwedd y byd yn gyfan gwbl hefyd. Ni'n cael ein galw heddi i ymdrechu gyda'n cyfrifoldebau i wynebu angyfiawnder hiliol yn yr eglwys a'r gymdeithas ehangach yn enw Duw, Duw cariad. A chi'n gwybod mae'r Beibl yn frith o anogaethau i gael gwared an unrhyw ysbryd drwg sy'n peri loes i eraill ac yn creu rwygiadau rhwng pobl a'i gilydd. A dyma i chi ddetholiad ohonyn nhw.
Gadewch i ni ymuno ac ymdrechion y Cenhedloedd Unedig wrth i ni weithio tuag at fyd sydd yn rhydd o hiliaeth a gwahaniaethau hiliol. Byd lle mae tosturi ac empathi yn goresgyn amheuaeth a chasineb. Byd y gallwn ni fod yn wirioneddol falch ohono, a hynny yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd a gwaredwr y byd. Amen. Show
Gweddiwn. Arglwydd ein Duw, wrth i ni ymdywelu gyda fron mewn gweddi, diolchwn i ti am dy raslonrwydd, dy drigaredd a'r gariad. I ni'n parhau i gofio am y sawl sy'n dioddef oherwydd pandemig Covid, a gweddiwn y byddi di, drwy dy ysbryd yn gwmni iddynt, i'w cysuro a'i cynnal. Wrth i ni nesau at Diwrnod Heddwch Rhyngwladol, cofiwn am bawb y ffeithiwyd gan angyfiawnder hiliol, gan feddwl am y sawl sy'n dioddef poen, y sawl sydd y dan anfantais a phawb sy'n dioddef ragfarn hiliol. Gweddiwn y byd iddy'n brofi cysur a iachad, i ddwy'n cyfiawnder a chymod, y naill gyda'r llall. Fe yw'r creawdwr, a greodd pob un ohono ni yn dywedd ath debygrwydd, gyda gurdda sy'n deilwng o barch. Gwrando ar y gryd deuluol dynol ym mhob cornel o'r byd bregus hwn. Rhod y ddoethineb i arweinwyr y byd, a'r sawl sy'n gwneud penderfyniadau. Gweddiwn y bydd i'r wedd ddynol sy'n gyffredin rhyngom, hyrwyddo polisi a meithrin trafodaethau heddychlon a chydweithredu adeiladol. I'r sawl sy'n camddefnyddio grym neu ddwy'n grym o ddiar eraill, drwy drais neu drwy eiriau cas, dyro drigaredd, a meithrin yn ddynt galon dyner a sensitif, a fydd yn arwain at sgyrsio heddychlon a chydweithredu adeiladol. Ymddiriedwn i ddofal tyner o Dduw, y diniwed sydd wedi colli urddas, eiddo neu gysgod. Y dioddefwyr sydd wedi gweld bywyd yn cael ei gipio oddi wrthynt, a phawb sydd mewn angen o'n gweddiau ni heddi. Yn enw Iesu Grist, a'n dysgodd wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddyiwn yna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yma cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.